Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2019 Novemboror 13 tarikor din añárar mozulum bafsára hodún Rohingya maa bóinainde onoráre kessú 40 lak asé dé báiyain ínoré kessú hotá hoibó buli hoór, onorá fúno ziya. Hoó sá ze one. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añár 40 lak Rohingyar añár torfóttu uggúa salam, hát dile dua. Añár femili mane sát zon, ancto zon. Toi sair zon juwan. Accá, onorá femili mazé hozon ze? Ancto zon. Toi onorá hon zagat ze? Añára Busidongor Labadagor. Accá, onorá Butidongor. Toi ziín niki Rohingya maa bóinain iínor boicé zodi onoráre hoitó saádde ki hoilé ítara añár góror mazé añárar femili asé dé juwan bottoman bóin asé dé sair zon. Toi aró gura gura bóin asé duwá, baade bái asé uggúa, ar uggúa gura fua aní nofarí eskúlot giyé dé yíanolla. Te onoráttu ki hoódde hoilé sairgúa zofar mazé kessú uggúa maiyafua uggúa zettar mazé zura gata óiye yíanolla buli duniyar mazé honó uggúa bái beradar nái dé yíanolla buli 40 lak asé dé Rohingya báiyain. Baf óile faro, mani báiyain óile faro, moo óile faro, hála óile faro, iín beggúnottú decóttu fare, bidecóttu fare, onoráttu kessú ítara modot saádde, ze modot saádde yían óilde ek lombor mazé Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor sunnot adai goríballa, ziyán niki zura gata óiye, yíanolla buli kessú onorá zodi hálaf goródde ói tákile, e zindigani giyán gorí faribó dé yíanolla. Onoráttu modot saádde, onorá zodi dece bidece asé dé báiyainde zodi onorá zodi eén mozulum iínoré zodi modot nogoródde ói tákile, mani ki hoilé añára kádar mani honímikká zindigi goríbolla zai nofaijjóm dé yíanolla buli 40 lak, 45 lak asé dé Rohingyar hañsé ekká kessú modot saádde zuwa. Itará onoráre hoói nozane dé yíanolla buli aññí onorár hañsé ekká gorí rikuwec gorí hotágan aññí hoói didde zuwa. Ze uggúa niki maiyafuain onoráre femili der, itarár konthák nombor onorár hañsé diya zar, 00880185771442. E konthák nombor ibár mazé zodi maijjó kol maijjó dói tákile añárar maa bóinainúnore laf faiba. Báiyain onorá saiyó ar motto, ze bái bóinainde onoráre bidiyo der, accá, iín beggún mela fuainde cútoro onorá báiyain intu saiyó. Mani kilip fán góli óibo, ítara konthák nombor faiyé buli hoiyé, onorá biruddo hotá hoibá. Báiyain onorá bóinna óni, onorá meherbani gorí hotágan nohoibá buli aññí acá gorí. Kiyá onorá bóinainde zodi héndilla bidiyo tulitó onorá nohoitá né? Te ítarattú baf nái dé yíanolla buli duniyar mazé honíkka saájjo gorí nái dé yíanolla buli 40 lak Rohingyar hañsé ítara no konthák nombor góle onorár hañsé bidiyo didde. Yíanor mazé zodi onorá zodi ítarattú zodi e góli óibo zodi bura bura ókkol hotá hoódde ói tákile yían báiyain Allaye dóribo, ze Allaye duniyar mazé de feçáiye e Allah honó duniyaittú fúrai nozaigói. Onoráre ze Allaye Malaysia, Australia, Saudi Arab de feçáiye e Allah onorár muúntu asé toó. E Allar muúntu loibo zodi onorá zodi maiyafuainde nizor honókkan birudde hotá hoódde óile, lekin Allah bordac nogoríbo, yían onorá monot rakíba acá gorí. Hoó sai, dóñr gorí. Aññí onoráttu modot saidde, femili ze añár ze femili beggún ze fai, tuáñráttu aññí modot saidde. Accá, modot saidde ki one ki zofo hóor dibálla né kiyólla ze? Zorfain hóor dibálla. Te onottú ehón asé dé dháki iín onor zofain né ze? Beggún añár zofain. Juwan sair zon dahá zar de iín beggún onor zofain ibí ze? Ói ze. Te yíanolla buli one 40 lak Rohingyattu Allar waste modot saidde ibí ze? Ói ze, bái, modot saidde. Accá, báiyain onorá añár motto fúno, kiyá hoilé one ziba hoilde maiya, maiya hoódde hondilla 40 lak Rohingyattu aññí modot saidde kiyólla hoilé añáttu sairgúa duniyar mazé juwan zofa asé dé yíanolla buli. Hítarare kessú aññí mani hóor dibálla buli aññí onoráttu modot, onorá ze báiyainde thiañ mani onoráttu zodi kemfor mazé egana uccí tákde ói tákile ítara háñttu diyó onorá thiañ fucá digé faribá. Ar thiañ fucá dite hás gorí zibá niki morot fua uggúa onorár muúntu diyó, e fuar muúntu, e bidiyo yíanor mazé saiyó thiañ gún diyó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.